standing for the national anthem, followed by the Pledge of Allegiance and the invocation.
one nation, under God, indivisible, with liberty and justice for all. Please bow your heads and pray with me. Por favor, inclinen sus cabezas y oren conmigo. Heavenly Father, we are gathered here today to express our gratitude for the chance to commemorate our graduating class of 2024. We pray that you will carry on your work in our lives as our high school career ends today and we begin a new stage in our lives. As you work out your plan in our lives, fill our minds with your thoughts, our bodies with your strength, and our hearts with your love. We are grateful for all of our newfound friends, our days of laughter, and our continuous learning. Let us reflect on the blessings you have given us, for this school, which has provided us with a secure environment to learn. For our educators, who have shown us compassion and encouragement. For our families, who have been supporting us every step of the way. For the lifelong friends you have provided. For your love that is everlasting. Lord, we ask you to bless us with your continued guidance and love. Padre Celestial, estamos reunidos aquí hoy para expresar nuestra gratitud por la oportunidad de conmemorar nuestra promoción de graduados de 2024. Rezamos para que continúes tus obras en nuestras vidas mientras nuestra carrera en la escuela secundaria termina hoy y comenzamos una nueva etapa en nuestras vidas. Mientras desarrollamos tu plan para nuestras vidas, llena nuestras mentes con tus pensamientos, nuestros cuerpos con tu fuerza y nuestros corazones con tu amor. Estamos agradecidos por todos nuestros nuevos amigos, nuestros días de risa y nuestro aprendizaje constante. Reflexionamos sobre las bendiciones que nos has dado, por esta escuela que nos ha proporcionado un entorno seguro para aprender, por nuestros educadores que nos han mostrado compasión y aliento, por nuestras familias que nos han apoyado en todo momento, por los amigos de toda la vida que nos habéis cuidado, por tu amor que es eterno. Señor, te pedimos que nos bendigas con tu continua guía y amor. En el nombre de Jesús oramos. In Jesus' name we pray. Amen.